Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Абҵарамза 12 ахәылбыҽха 18 сааҭ рзы еиԥш, аҽгәара иахьаҵанакуа афымцацәаҳәа ҳаракы иаиуаз ақәыӷәӷәара ӷәӷәа иахҟьаны Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи реиҳарак лашарада иаанхеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иаразнак нап дыркын Амшын Еиқәа афымцамч абригадақәа рыбзоурала. Аусурақәа цонаҵы афымцамч Урыстәылантәи иаашьҭын. Алашара аҟамзаара иахҟьаны иаха Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рбартә еиԥш, аҭагылазаашьа змамыз ауааԥсыра аӡәырҩы аредакциа ахь иасны аҳәара ҟарҵеит ирымбаз ажәабжь хадақәа ҳарзыхынҳәразы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Шәача имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит ахәаахәҭра-економикатәи, акультура-гәыҳалалратәи усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Иара убас ирзааҭгылеит адәныҟа аполитикатә усқәа рҳәаақәҵареи арегион аҿы ашәарҭадара аԥҵареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Зынӡа иааидкыланы аиԥылара мҩаԥысуан 3 сааҭк инарзынаԥшуа. Уважаемый Аслан Георгиевич, очень рад вас видеть. Мы последний раз, по-моему, виделись на Параде Победы в Москве. Но сейчас есть возможность не спеша, в спокойной обстановке поговорить о том, как ситуация развивается в наших межгосударственных отношениях. Ну, к сожалению, пандемия оказывает влияние на экономику, хотя, безусловно, Россия остаётся партнёром номер один, больше 70% всего оборота экономического республики с Россией. У нас есть очень значимые направления сотрудничества. Я уже не говорю про туризм, но есть и другие составляющие, и сельское хозяйство, и телекоммуникации. Всё это, может быть, должно быть предметом нашего сегодняшнего обсуждения. Я надеюсь, что та помощь, которую российские медики оказывают республике в борьбе с пандемией, тоже является существенной. Знаю, что наши специалисты работают в красной зоне Гудаутской больницы, и мобильный госпиталь развертывается Министерством обороны, военные медики тоже работают. Вот все эти и другие вопросы, которые представляют, как в таких случаях говорят, взаимный интерес, мы сегодня с вами спокойно, не спеша можем обсудить и здесь, а потом за рабочим завтраком. Спасибо. Я благодарю вас за эту встречу. В таком формате встреча у нас проходит первый раз. Пользуясь случаем, хочу выразить слова благодарности от имени многонационального народа Абхазии российскому народу, лично вам, Владимир Владимирович, за ту поддержку и помощь, которую вы нам оказываете на протяжении многих лет. Мы вам за это признательны. Друзья, как известно, познаются в беде. Вот в последнее время в условиях пандемии мы ещё раз эту поддержку почувствовали. Я хотел бы поблагодарить руководство Министерства обороны за тот госпиталь, который развёрнут у нас. Большую помощь нам оказывают российские медики. Вахтовым методом на протяжении нескольких месяцев к нам в Гудаутскую больницу приезжают российские врачи. И это, безусловно, неоценимый вклад в этих условиях. Роспотребнадзор тоже нам оказывает помощь. Поэтому мы вам за всё за это признательны. Руководство Абхазии намерено реализовывать те договорённости, которые прописаны в Большом договоре, в других межведомственных договорах, потому что это в полной мере соответствует интересам Абхазии. Всё это работает на укрепление государственности и суверенитета Абхазии. И хотел бы довести до вашего сведения, вы всегда являетесь желанным гостем у нас в Абхазии. Приглашаю к нам в гости. Благодарю вас. Спасибо. Иацы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахарџьқәеи аматериал-техникатә ҭагылазаашьеи етап-етапла аиӷьтәреи алоуфахәтәы фонд ашьҭыхреи рзы азакәан рыдыркылеит. Иара убасгьы апарламент дақәшаҳаҭхеит Аԥсни Урыстәылеи ринформациа-координациатә центр Аҟәа аусура алагара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ааигәа Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит ареспублика амилициа аусзуҩцәа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа етап-етапла аиӷьтәреи руалафахәтәы фонд ашьҭыхреи рзы. Ари аиқәшаҳаҭра амч аиуеит Жәлар Реизараҿы аратификациа аназырулак анаҩс. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба адепутатцәа иреилиркааит аиқәышаҳаҭра аҵакы зеиԥшроу. Иазгәеиҭеит 2020–2022 шықәсқәа рыҩныҵҟа Урыстәылантәи Аԥсны амилициа аусзуҩцәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы ишоурыжьуа 620 миллион мааҭ. Убри ахьтә 180 миллион мааҭ аҩныҵҟатәи аусқәа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра иақәхарџьхоит. 430 миллион мааҭ ауалафахәтәы фонд ашҟа ицоит. Адепутатцәа ари аус акыр ицхыраагӡоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Атәыла ахьчареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа рзы апарламент хеилак ахантәаҩы Илиа Гәниа иҳәеит, ари аиқәышаҳаҭра амилициа аусзуҩцәа русура еиӷьнатәуеит ҳәа дышгәыӷуа. Амилициа рзыҳәан иаанаго ари алафахәы ироуо ишьҭыҵуеит. Ақьаадқәа рҿы ирбоуп ирырҭо, шаҟа рырҭо, аус зларуша амашьына. Ауаҩы аус зуо илафахәы шьҭыҵуазар, иоуа шьҭыҵуазар, иус иаҳа еиӷьхоит ҳәа ус ҳгәы иаанагоит, ус ҳақәгәыӷуеит. Адепутатцәа зегьы еицҿакны аиқәышаҳаҭра аратификациа азыруит. Асессиа аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр ашьақәгылашьа азҵаара. Џьансыхә Нанба иҳәеит ари аусбарҭа амаҵзуразы азакәан аԥсахрақәа шалагалоу. Ахәҭакахьала ацентр аусзуҩцәа ахьтәоу ахыбра еиҭашьақәдыргылоит Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аха мшкызны ари ацентр аусура аанкылара аҭахны иҟалар, ахыбра злаҟарҵаз аԥара ареспублика аиҳабыра идырхынҳәыроуп. Уи рымч ақәымхозар, ареспублика асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Москвантәи иаарышьҭуа аԥара иахырхуеит. Ари азҵаара зегьы адепутатцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ареспублика абиуџьеттә шьақәгылашьа ашьаҭеи абиуџьеттә процесси рзы азакәан апроект ҿыц рыдигалеит адепутатцәа. Асессиа аҟны дара уи иақәшаҳаҭханы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит 2021 шықәса рзы аконтрольтә палата аусура иақәхарџьтәу аԥара ахыԥхьаӡара. Асессиаҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, Очамчыра араион Тамшь ақыҭан аргылара азин ҟаҵоуп «Ахьтәы уасцәа» захьӡу аԥсшьарҭеи аҽыхәышәтәырҭеи. Иара убасгьы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан адгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа ииагоуп. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хада Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа ирбаандаҩыз Анзор Ҭарба иҭахаразы ахара рыдуп ҳәа зус иахәаԥшуаз амилициа аусзуҩцәа акгьы рхарам ҳәа иаднакылаз аӡбамҭа азакәан мчы амаӡам ҳәа иԥхьаӡаны, иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҟны иазашшхоит. Сара 10/2020 шықәсазы Аҟәа ақалақь аӡбарҭаҿы Кәарҷиа Инар Гәырам-иԥа ихантәаҩрала ихыркәшан ашьаус ахәаԥшра, ашьаус ԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа Џьыкырба, Чедиа, Ҭарба иганахь иаадырԥшыз ҩ-хҭыск аҭакԥхықәрақәеи, убасгьы Аутлев Кулов инарыгӡаз амаҵзура азин аиҳатәреи. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ариашаратә шьауӷ ақәҵала ахара здым ҳәа иԥхьаӡан. Ахараҵара аган ала иаарԥшын, иара убасгьы иҭҵаан ашьаус ԥшаара аусбарҭа амаҵзуҩцәа ацәгьоура шыҟарҵаз зырҵабыргуаз ашьақәырӷәӷәагақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура хада Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ишьақәнаргылаз азыӡба иҵазҟәыдоу азакәан мчы змам ҳәа иаԥхьаӡоит, иара убасгьы иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы ашьауӷ ақәҵа иазашшхоит. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Амш хәаԥштәаҿы ԥшьызҵаарак ықәгылан. Раԥхьа иахәаԥшит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иааишьҭыз ашәҟәы аҩныҵҟатәи аусқәа рзы ақалақьтә усбарҭа анапхгаҩы инапынҵақәа назыгӡо амилициа аподполковник Асҭамыр Ҳагәышь икандидатура ашьақәырӷәӷәаразы. Асҭамыр Ҳагәышь дазааҭгылеит иахьазы русура шеиҿкаауа атәы. Адепутатцәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа рҭиуан. Анаҩс имҩаԥгаз маӡалатәи абжьы аҭараан иара икандидатура ашьақәырӷәӷәара 11-ҩык ақәшаҳаҭхеит, фҩык аҿагылеит, ҩыџьа рҽааныркылеит. Уи алагьы еилкаахеит Асҭамыр Ҳагәышь аусбарҭа еиҳабыс иҟаҵара адепутатцәа шақәшаҳаҭымхаз. Аизараҿы иалацәажәон Имам Шамил имҩаду аҿы иҟоу амуниципалтә обиект иаҵанакуа 10 еихагылак змоу аҩны актәи аихагыла априватизациа азура. Уи азы адепутатцәа рыбжьы рҭиит, иара убас адепутатцәа ахәаԥшит еицҿакны, иагьақәшаҳаҭхеит Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк Ефрем Ешба ихьӡ ахҵара. Аиааиреи Арӡынбеи Воронови Дбари рымҩадуқәа реихшарҭаҿы иҟоу апарк Тарас Шамба ихьӡ ахҵара. Тарас Мирон-иԥа апарк ихьӡ ахҵаразы ргәаанагара рҳәеит аизарахь иааԥхьаз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳаи ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиеи. Акырынтә Тарас Мирон-иԥа сицныҟәахьан аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны. Иорданиа, Сириа, Ҭырқәтәыла, Тунис, иара убас Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны журналистк иаҳасаб ала видеокамера кны. Сара хаҭала избарҭахеит абри ауаҩ шаҟа ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа иахьыҟазаалакгьы реидкылара азыҳәан закәытә џьабаа иибоз. Иара иажәа иалан, еиуарас иҟоу, еиҭынхарас иҟоу еибабароуп ҳәа. Ауаа еибамбакәа излеибадыруаз. Убыс тәылацыԥхьаӡа днеины, ԥсыуа хылҵшьҭрак дахьыҟазаалакгьы зегьы ԥшааны, зегьы аԥсшәа раҳәаны, игәыдкыланы, игәыдыҳәҳәаланы ари аҟаҵара ус имариаӡам. Иахьа ишьҭышәхыз азҵаара ихымԥадатәиуп. Тарас Мирон-иԥа ихьӡ уа мацарагьы иныжьтәӡам. Ԥхьаҟа макьана иҵегьы ҳамоуп аамҭа, уи дзаԥсаз, дахьынӡаҳаракыз, са схала сакәым, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳжурналистцәеи иааҟәымҵӡакәа ирҳәозаргьы ирзымҳәар ҟалап, абас иҟоу уаҩын. Иахьа уажәраанӡагьы агәра сзымгацт, Тарас дҳалагылаӡам ҳәа. Уи хәыҷык ихыҵуан, иқәра аҟан егьин ҳәа ус згәы иаанагогьы ыҟазар ҟалап, аха уи сара сзыҳәан есымша дқәыԥшын. Иареи сареи шьҭа заҟа шықәса ҳаиҩызцәаны ҳаицны, аиҩызара мацара ма иашьаҵас, ус акәын ҳшыҟаз, аус еицаҳуан. Уажә иахьа иҟашәҵо, иахьа нас ҳара ҳаззеизыжәгаз, Тарас еиҭа иҩныҟа дхынҳәит ҳәа убас исыԥхьаӡоит. Уи иашоуп, ақыҭа гәакьаҿ джуп, аха иара ихьӡ иԥша ахәыҷқәа уааӡозар, излоуааӡаша аҿырԥштәқәа рацәаны иоуп. Иара убри аконгресс аҟынгьы ус еицаҳуан, ажурнал ҭҳажьуан абаза ҳәа, иара иакәымзар ажурналгьы зҭыҵӡомызт. Иара иакәымзар иара аорганизациагь зыҟалаӡомызт. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьеи уи ахархәареи рызҵаарақәа рыӡбаразы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган аилацәажәара мҩаԥылгеит. Уи иалахәын ареспублика аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Аԥшьаша ашьыбжьышьҭахь Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан афымцамч ҳарак мҩанызгоз ацәаҳәа иамаз ақәыӷәӷәара азымчҳаит. Убри иахҟьаны алашара адырцәар акәхеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟа алмыршара иазкын Кристина Озган имҩаԥылгаз аилацәажәара. Аминистр илҳәеит Урыстәылантәи афымца лашара Аԥсныҟа аашьҭра шеиҿкааз, аха ари аҩыза амашәыр еиҭа ҟамларц азы иазгәаҭатәуп ауснагӡатәқәа. Алашара амч амаҷхара амаининг фермақәа русура иадырҳәалоит, урҭ ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логуа иазгәеиҭеит, амаининг фермақәа змоу 120-ҩык аусҭкылаҩцәа шрыдҵаалахьоу, аха аӡәызаҵәык иоуп аусура азин шимоу азы аиқәышаҳаҭра знапы аҵазҩыз. Аиҳабыра рықәҵарала амаининг змоу ашәҟәы рҭагалара иазышьақәыргылоз аҿҳәара цахьеит. Урҭ ахьыҟоу аԥшааразы аус руеит иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа. Дара рус хдыркәшаанӡагьы еилыхха иубоит, афымца нхамҩа иазышьҭымхуа аидара аҵалара ишаҿу. Аҭагылазаашьа зехьынџьарагьы ицәгьоуп. Иахьыцәгьам ҳәа ыҟаӡам. Очамчыра араион Гәыԥк иаҳа иахьыӷәӷәоуп, Гәырылыԥшь иаҳа иахьыҟоуп, Гагра, Гәдоуҭа. Иҭынчны, зегьы еиқәшәоуп ҳәа иахьыҟоу џьаргьы ыҟаӡам. Даара, даара аҭагылазаашьа цәгьоуп. Уи хәыҷык ара ирԥшӡаны иаҳҳәаргьы, аҭагылазаашьа ҳхықәгылан ҳауам зынӡаск. Ахықә ҳақәгылоуп. Абри ҳа ҳҟны иааиуа зегьы ираҳҳәоит, ираҳаӡом. Ани аӡәы иҟынтәи дааиуеит, ани аӡәы дешьоуп, аӡәы дыҩуоуп, акгьы инҵәаӡом. Зегьы ируҳәоит, ираҳаӡом. Убри абра ҳаанагеит иахьа ҳазҭагылоу аамҭа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган илҳәеит аҳәынҭқарратә структурақәа рнапхгаҩцәеи араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәеи дҵаны ишрыҭо, изхылаԥшуа аҭыԥқәа рҟны амаинингтә фермақәа заҟа ыҟоу рышьақәыргылара, уи азы аинформациа аарышьҭроуп аекономика аминистрра ашҟа. Михаил Логуа иазгәеиҭеит, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара афымца лашара ахархәаразы аҭагылазаашьа еиӷьымхар, ргәы ишҭоу ҿыцны амаинингтә ферма амыругақәа ықәзыргыларц зҭаху мап рыцәкра шалшо. Убасгьы иҳәеит, ҭагалан иаӡни аамҭа-аамҭала афымцамч арцәара аҭахны иҟалар шалшо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны афатәы експорт аҿы афеихуа рыдкылара иалагеит. Иахьазы килак афеихуа азы 35 мааҭ рҟынӡа ршәоит. Ҳаԥхьа ишьҭоу амандарина асезон акәзар, уи ахәԥса макьаназы ишьақәыргылаӡам. Иахьазы 40 тонна рҟынӡа афеихуа рыдыркылахьеит. Алшара рымоуп мышкы 100 тоннак рҿынӡа ашәыр рыдыркылартә еиԥш. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Уажәтәи асезон иақәшәо ашәырхқәа иреиуоуп афеихуа. 15 мш рыла Аԥсны афатә експорт 40 тонна рҟынӡа афеихо аднакылахьеит. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон аӡырмашьынақәа рыла иааганы иаларҵон, ҳус арманшәалоит рҳәон, ҳахьрыҿцәажәоз аԥара напынҵа ирырҭоит. Витали Чҟәаниа афеихуа рыдыркылоит ҳәа игәылацәа рҟынтәи ианиаҳа, 200 кьыла Кында аҟынтәи иааигеит. Иаҳа имариоуп, уааит, иалоуҵеит, уцеит, ҭынч ус ахь, еиҭахгьы ус ҳамоуп, еиҭах ҳақәшәароуп. Шьҭа иаҳдыруеит иахьаагатәу. Измоу изыҳәа иманшәалоуп. Ашәыр адкылара асезон аныҟоу аамҭазы анаплак аус ауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны уаха асааҭ 20-нӡа, аха иҟоуп ари аамҭа иахысны аус аныруагьы. Ҳара ара ҳаҿуп адкылара мандарин, афеихо, ашәырқәа. Ҟалоит уаҩы харантәи данаауа, днаҳзаслак, ҳнеиуар, ҳшьыдышәкылома анырҳәалак, ааи, ҳаанкылоит 10 рзы, 10 рҟынӡа, 12 рҟынӡагьы. Кьылак афеихозы 30, 35 мааҭ аԥара рзыршәоит анхацәа. Амала ирыдыркыло аалыҵ зынӡа иссамзароуп, иагьҟәаҟәамзароуп. Ара афеихо иҳадаҳкыло ари ишьҭаҳҵоит ибжьымсырц азыҳәа. Мала афеихо иаҳго ибзиоу, аҵла аҟынтә иҿыхоуп, агәыбжьанытәи иҟәазу афеихо. Инаҳгалак ашьҭахь аиашьыкқәа ҭаҵаны абрахь иҳаргылоит, ибжьысӡо. Ара ишьҭоуп ҩымш-хымш, нас афура аауеит, афура иҭаҵаны Урыстәылаҟа ҳашьҭуеит. Анаплакаҿы архьшәашәагатә камерақәа 12 ыҟоуп, уажәазы хкамерак рҿы афеихуа шьҭоуп. Ари архьшәашәагатә камера ҳәа иашьҭоуп. Араҟа аҳауа ахьшәашәара 2-3 градус иреиҳам. Уажәазы араҟа ишьҭоуп, ишыжәбо еиԥш, афеихуа 15 тонна рҟынӡа. Аха аспециалистцәа излаҳарҳәаз ала, араҟа ирҵәахыр алшоит 150 тонна рҟынӡа ашәыр. Ҳаԥхьа ишьҭоуп ацитрус шәырқәа реингалара аамҭа, макьана мҽхакы ҭбаала аҿыхра иаламгац. Анаплакы азыхиоуп ари ашәырхкы адкылара, амала уи зларыдыркылараны иҟоу ахәԥса макьана еилкаам. Ашәыр рыдыркылоит Гәылрыԥшь араион Агәыӡера ҳабла аботаникатә мҩаду аҭыӡҭыԥ ала анаплакы Аԥсны афатә експорт аҿы. Араҟа излаҳарҳәаз ала, ари аарыхратә сезон азы афеихозы ишьақәыргылоу ахәԥса 30, 35 мааҭ шыҟац иаанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 13 рзы адунеи зегьы аҟны ақьиара амш азгәарҭоит. 1990 шықәсазы раԥхьаӡа акәны имҩаԥган ақьиара иазку аусмҩаԥгатә. Убри инаркны есышықәса традициак аҳасабала ақьиара иадҳәалоу аусқәа еиҿыркаауеит. Ҳтәылаҿ акәзар, ари амш инадҳәаланы еиуеиԥшым акциақәа мҩаԥыргоит, иара убри алагьы дасу илшо ала ақьиара аирԥшуеит. Агәыҳалалра ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшра зырбеиоу ҟазшьоуп. Аспециалистцәа излаҭырҵааз ала, арыцҳашьареи ацхыраареи аазырԥшуа ауаҩы ишықәсқәа ирыцлоит. Уи иҩныҵҟала идунеихәаԥшра арҭбаауеит. Дарбанызаалак ауаҩы изы ақьиара ахатәы ҷыдарақәа амоуп. Убри аҟнытә доусы ишилшо ала ақьиара аирԥшыртә алшара имоуп. Ақьиара доусы изы еиуеиԥшым. Ҳзызҵаауаз ақалақь ауааԥсыра рҭакқәа хазын. Ақьиара ари сара сзы ҿырԥштәыс иааҳгозар, абарҭ абыргцәа рыцхраара, даараӡа сгәы сыхьуеит абарҭ хәыҷык зықәрахь инеихьоу абыргцәа, ауаҭахы дызмам, амҩан ианызбо џьара амҩа ихырҵәома, аидара ркума, даараӡа ирыцҳашьоит аҟынтәи снеины срыцхраап ҳәа агәахәара соуеит, сагьрыцхраауеит, убри ауп сара сгәаанагарала иаанаго ақьиара. Еиуеиԥшым афондқәа агәыҳалалра аныҟарҵо, ианымҩаԥырго акциақәа, сара убра акырынтә схы аласырхәхьеит. Иара убас аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааны иҟоуп ацхыраара ҟазҵо ауаажәларратә гәыԥ. Иара убрагьы сара схы аласырхәхьеит. Иҟоуп имаҷымкәан, нас, ҳастудентцәа уҩыза агәыҳалалра аазырԥшуа, ацхыраара ҟазҵо. Сгәанала, ақьиара иаанаго ауаа абзиара анырзыҟауҵо, иувагылоу зегьы-зегьы, уҩызцәа, Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы-зегьы абзиара анырзыҟауҵо, сгәанала, убриоуп ақьиара иаанаго. Сеидру, аӡәамҩа анихиҵәо, дбыргума, сеидру, унеины уааицхрааны, усоуп сшахәаԥшуа, абзиара ауаа рзы анааҵара. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭоуп ахәыҷра. Макьана дара рзы даҽа ҵакык амоуп ари ажәа. Уи рдунеихәаԥшышьа ишазааигәоу еиԥш ирыдыркылоит. Сара сан сыцхраауеит, ахәыҷы дызбоит, сыхәыҷы сыхәмаруеит. Ампыл аҭраҭгара, аплощадкагьы амоуп априцеп. Агәыҳалалра жәытәнатә аахыс аԥсуа иҟазшьан. Афольклори асахьаркыратә ҩымҭақәеи ирныԥшуеит еснагь аԥсуа игәы шаартыз, ишыразыз, игәыла, изла, иуа-иҭынха рзы мацара акәымкәа, ацхыраара зҭаху зегьы рзы. Ақьиара ауаҩы дҳалалуҵароуп, иԥсы цқьазароуп, дуаҩызароуп, ауаҩра илазароуп. Уааигәа ауаҩы дгәамҵуазар, уихаҵгыл. Ажәа иаҳәатәызар, ажәа иаҳәа. Уихәозар, узицхраауазар, уицхраа, узицымхраауазар, уиԥырхагамхан. Гәык-ԥсыкала уҟаз, уԥсы цқьаз, ухы цқьаз, уара уҩныҵҟа заҟа уцқьоу аҟара, даҽаӡәы изыҳәангьы уԥсы цқьахоит, угәы цқьахоит. Маҷ-маҷ еицлоу ауаа рқьиареи реихаҵгылареи иабзоураны аԥсҭазаараҿ аларҵәара роуеит ацхыраара зҭаху ирыхәаша аус дуқәа. Ҿырԥштәыс иаагозар, агәыҳалалратә фондқәа ақьиара амш аҽны мацара акәымкәа, ашықәс зегьы аҩныҵҟа ргәыҭбаареи рыҳалалреи аадырԥшуеит. Убас акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала есышықәса ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥыргон ақьиара аурокқәа. Аха сынтәа апандемиа ачымазара иахҟьаны дара ирыӡбеит уи ԥхынҷкәынмзахьы ииаргарц. Иагьа ус акәзаргьы, ари амш аҽны афонд аусзуҩцәа ирыӡбеит «Ақьиара шьаҿацыԥхьаӡа» захьӡу акциа амҩаԥгара. Ари акциа хықәкыс иамоуп дасу идирбарц ивара, адәқьан аҿоума, мамзаргьы аԥҭека аҿоума игылоу акәалаԥ ақьиара аҟаҵара иазку иҭыхны, насгьы афонд адаҟьа аирбарц. Убри ала Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра информациа роуеит, иарбан ҭыԥқәа иахьгылоу агәыҳалалра аҟаҵара иазку акәалаԥқәа. Ақьиара аҟаҵара зумак аҭахӡам, гәаартыла ауаа рызнеира, ацхыраара зҭаххаз мап ицәымкра. Убасҟан ауп адунеи аҟны абзиареи ақьиареи аныҟало. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуризм азы аминистрра аконкурс рыланаҳәоит Аԥсны атурист бренд алоготип аԥҵаразы. Ари аусмҩаԥгатә аҽалархәразы агәаҳәара змоу русумҭақәа рыдыркылоит аԥҵарамза 15 инаркны ԥхынҷкәынмза 26-нӡа електронла. Абри ахырхарҭала: abkhazia-travel@yandex.ru. Аԥсны атуризм аминистрра алаҳәара ҟанаҵоит атәыла атурист бренд алоготип аус адуларазы аицлабра шымҩаԥнаго ала. Аԥсны аӡыргаразы иаԥҵахо абренд ианырԥштәхоит ҳтәылаҿы аԥсшьаразы атуристтә хырхарҭақәа зегьы рыла иамоу аԥыжәареи аҷыдарақәеи зегьы. Издыруада, хаҭала шәара шәусумҭа иабзоураны, жәларбжьаратәи атуризм ақәыԥшылараҿы, нас асоциалтә ҳақәа рҿы Аԥсны зыбла хнахуа, згәаҿы аԥхаррак аанзыжьуа рацәахар. Аконкурс зҽалазырхәо русумҭақәа рыдыркылоит ноиабр 15 инаркны декабр 26 рҟынӡа аелектронтә хархәагақәа рыла абри аҭыӡҭыԥ ахь: abkhaziatravel@yandex.ru. Аицлабраҿы иаиааиз ихьӡ рылаҳәахоит ианвар 22 рзы. Алахәцәа ирзыԥшуп аԥхьахәқәа, аха ихадаратәу аиааира згаз ихатә идеиа Аԥсны атуризм аҭоурых иазынижьуеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.